iâr mewn harisa. Mewn harisa, ie, a mewn iogwrt, achos mae'n creu marinade. Mae hwnna yn neud yr cyw iâr, sy'n gallu bod yn llaeth, a mae'n gallu bod braidd yn sych. A mae'n addas hefyd ar gyfer twrci. A ti'n meddwl mae twrci'n gallu mynd braidd yn sych? A bach yn boring. A bach yn boring. So hwnna'n ychwanegu blas. A hefyd, mae'r asid sydd yn y iogwrt yn gweithio ar yr cig a mae'n neud e tymed bach fwy tynner. Mae hwnna yn neud e'n lot fwy moist. Felly mae dy fi un yn ffrio fyna, ond ewn ni nôl fan hyn. Fi wedi dewis y thai, to achos mae'n gig fwy llaeth. Dyw e ddim mor sych ar frest, ond chi ddefnyddio brest, ond byddwn ni wedyn yn torri fe mewn I darnau bach llai o faint. A beth dwi wedi gwneud fan hyn, so dyma fe byrnes I pacyn o'r thais yma, ar yr asgwrn, gallwch chi goginio nhw ar yr asgwrn, dyw hwnna ddim problem, ond os ych chi moyn neud cwca nhw'n gynt, so dyn ni tynnu'r crôn off beth bynnag, mae lot o fraster yn y crôn, sy'n ffein, ond falle bod e ddim cystal I ni. Gallwch chi gwca neu fel hyn, ond os chi moyn just torri'r asgwrn mas ohono fe, fel fi wedi gwneud fan hyn, dyn ni wedyn hefyd yn awgrymu bod chi'n mynd â cyllell fach. Dyn ni beth alw fe'n butterfly, achos dyw'r frest ddim gyda ni. Just agor o fyny rhyw fymryn, ie. Ie, I gael neud yr cig, ti'n mynd bach yn fwy tynne, achos beth chi moyn yw cael darn gwastad fel bod e'n cynginio yn yr un amser. Ie, siwr. Chymod, os ydych chi pisyn fflat a wedyn ni'n twlpyn mowr, dyw hwnna ddim yn mynd I gwcan, a mae un yn mynd I sychu mas yn fwy na'r llall. A ti'n gallu prynu treiad o'r chicken thighs na, a maen nhw'n resymol tu hwnt. Llai na terpyn, a maen nhw mor flasus, maen nhw'n gret ar gyfer neu cawl a bob math o bethach. Ac hefyd, os ych chi yn tynnu'r asgwrn mas, llwch chi ferwi hwnna gyda wynwnsyn a neud stoc I neud cawl cyw iâr, mae'n hyfryd. Felly fi jyst yn mynd I symud hwnna mas o'r ffordd a golchi'n ddilo. Bwysig wrth gwrs gyda cyw iâr wastad I olchi'r offer, golchi'ch dilo, golchi popeth sydd I bod mewn cysylltiad â cig amrwd, fel bod ni ddim yn cael unrhyw fola tost. A mewn fan hyn, fi wedi dod I un o'r darnau mewn, a dwi jyst yn mynd I droi hwnna drosto nawr, fel bod e'n coginio trwyddo, ond ewn ni mlaen wedyn. Mae hwn wedi cyffwrdd â cig amrwd, felly dwi ddim yn moyn ei gyffwrdd â cig sydd wedi coginio, felly dwi'n mynd I ddod I fe fyna am nawr, a fi'n gwybod beth fi wedi wneud. Mlaen at y marinade, so mewn bowlen, neu tip fach o'n i'n arfer defnyddio lot blynydde nôl, achos mae'n cadw fe lot fwy bach yn yr oergell. Dod I fe mewn bag bach fel yna, ond I ddechrau gyda ni'n mynd I ddod I falle rhyw hanner carton o iogwrt, a fi wedi dewis un chep, oherwydd mae fe lot fwy glib na un fel yr Greek iogwrt sy'n lot fwy stiff. Os ydych chi'n braster llawn neu Mae'n rhan I chi, ond ie, bydden ni ddim yn mynd am braster llawn, bydden. A wedi, chi'n gallu weld, mae bron y bod fel llath. Os dwi'n rhy stiff, mae'n anodd twy galed o amgu'r popeth. Wedyn mewn at hwnna, am y rywiaeth o wahanol pethach, mae gyda fi yr pwdwr garlleg fan hyn, neu llwch chi ddefnyddio just yr past garlleg, mae lan I chi faint chi am ddodi. Mae eisiau bach o halen, just twtch bach, mae lan i'ch blas chi. A wedyn fi wedi dewis bach o coriander sych, bach o cumin, as fi'n hoff iawn o cumin, a papur gwyn gyda fi fan hyn, papur du yn ffain hefyd, a wedyn yr harisa. Nawr neif rasel henwt, neu unrhyw past, neif hyd yn o past curry y tro, I bod yn hollol onest, rhywbeth sy'n mynd I roi blas a gwres iddo fe. A wedyn, I gyfuno nhw fel yna, a wedyn mae'r cyw iâr yn mynd I fy mewn I hwnna, I orchuddio fe gyda bach o foil neu clingffilm. Llwch chi ddod I fe mewn hefyd gyda'r esgyrn, mae hwnna'n ffain, mewn fel yna, a'i adael e am o leia awr, I fod yn hollol onest byddwn ni'n gweud dros nos. Felly mae hwnna'n rhywbeth llwch chi wneud cyn mynd i'r gwely, clingffilm neu foil dros y top, a mae hwnna wedyn yn berffeth ar gyfer. Neu fel wedys I roi am mewn bag bach a'i selio fe, a mae hwnna'n mynd I gymryd llai o le, falle, os ydi roed fe. Odi yn gwmwys, chi'n gallu dod I fe mewn ar y shelf wilod wedyn, fel bod e ddim yn safnu dros dim byd arall. So dwi hwnna wedi wneud, mae hwnna nawr yn mynd I ymsugno yr blas na a'r asid o'r iogwrt fel wedys I, a mae hwnna yn mynd I weithio ar y cig. Wedyn I fi'n gyda fe, so fi'n mynd I gadw llygad bach ar rhain fan hyn nawr, dwi'n mynd I llosgi nhw chwaith. Os chi'n mynd I losgi fe, chi'n mynd I gymryd y lleithder yn y mas to. Felly cadw llygad arnyn nhw. A wedyn, beth sydd gyda fi fan hyn, o mae hwn mor rhwydd I wneud, so mae dyn ni hwnna mas o'r ffordd hefyd. Blawd hi'n godi, a iogwrt. Just yr un iogwrt, pinsiad o halen, a'i gyfuno fe tan bod e'n neud rhyw fath o toes. A na gyd sydd gyda fi I wneud wedyn. Na gyd sy'n o fe? So beth yna wasa? Iogwrt a blawd. Iogwrt a blawd hunan godi. Oce. So does dim birim yno fe. Defnyddio hwnna I dorri fe mewn I darn bach. A ni'n mynd I wasgu fe mas. Mae mor sydyn. Sy'n eisiau gallwn ni'n aros. A tra bod ni'n cofio, mae dy fi un fan hyn sydd wedi wneud tymau bach gormod. I gyd yn neud Elisa? Chwarae teg, ti'n gwneud bob dim ar un. Fel un maen nhw fod. Gwasgu fe'n fflat,
Llwch chi'n neud unrhyw siap chi moyn. Meddyliwch naan bread, okay? A wedyn, dim sam yn y fadell. A Hollol sych. hollol sych, non-stick yn ddelfrydol, fel bod e ddim yn sticio, nac yn llosgi, a cadw llygad arno fe. A wedyn mae hwnna, fel chi'n gallu gweld fan hyn, newn ni droi, ddim hwnna, mae eisiau rhywbeth bach arall ymlaen fan ni, a plat bach. So newn ni droi fe nôl i'r ochr arall. A chi'n gallu gweld, mae'r ffaith, chi'n gallu gweld hwnna wedi byblo lan fyna. Mae'r ffaith bod yr blawd hi'n angodi mewn wedi wneud e i godi tamed bach. A fel hyn maen nhw yn y pen draw, maen nhw yn hyfryd, maen nhw mor sydyn, mor gloi. Gwych chi weini hwnna wedyn gyda... Swn i byth i ddechmygu bod yma'n hawdd o hynny. Dwi'n gwybod. Bach. O, maen nhw'n Ai gyfadda, i ddechrau, nes i'n clywed y gair blawd, mae'n iogwrt a halan yna. Just iogwrt a halen. A wedyn sos sydyn i fynd gyda fe. Mwy o iogwrt to, gyda bach o'r harisa yna, dros y top. A fel rhyw fath o garnish, fi wedi dod i winwns coch a vinegar gwyn coch fel yna i fynd drosto fe. Bach o coriander. A dyna ni. Super yn barod.